Des mots suspendus. Bonjour, je suis Jonathan Nguyen et je vous propose une expérience hors du temps pour découvrir mes créations littéraires suspendues à mes lèvres. Aujourd'hui, chères auditrices et auditeurs, je vous propose un voyage singulier au cœur du corps. Le corps, notre fabuleux véhicule de tous les jours, que nous avons tendance à juger ou à maltraiter. Et si on le regardait, et si on se regardait différemment? Cet épisode est une déclaration de tendresse à ce qui est visible et ce qui est caché au fond de nous-mêmes. Il révèle que le corps nous donne accès à d'autres dimensions de nous, à nos qualités singulières, qui sont des trésors inespérés. Bonne écoute. Tu es ma chevelure, cette partie bien visible de mon corps qui a porté de multiples noms et qui laisse rarement indifférent. Puissant filtre contre les indésirables, tu recouvres et protèges ma tête depuis mon tout premier cri, depuis ce tout premier duvet apparu aux 4 rue Saint-Exupéry dans la plus grande des magies. Tu es ma chevelure rebelle. Longtemps tu as cherché ta place. Coupe au bol, houppette ou crête, coupe à blanc jusqu'au frisson du crâne rasé, comme ces forêts que l'on a dévastées. Tu attises des incendies bien malgré toi, tu fais fuser convoitises ou moqueries. Devant ta raideur, qui donne du fil à retordre, plus d'un coiffeur s'est écrié « Ah, le cheveu asiatique, qu'il est difficile à maîtriser !» Soudain tu me définissais, j'étais tignasse, revêche et résistante, crin trop fin et raide pour être modelée. Je faisais des épis comme on fait des caprices. Alors je me sentais presque hors de mon corps, presque hors de moi, comme si je n'étais pas là. Et pourtant déjà naissait un chemin de fierté. Tu es ma chevelure totem noire de jais aux reflets métalliques qui proclame la sentence sur mon visage. À t'observer, les conjectures vont bon train. On me prête de lointaines origines. Je descendrai d'Amérique latine, des steppes verdoyantes de Mongolie ou des montagnes imposantes du Népal. Je serai même Iroquois, ou peut-être un peu tout à la fois. On devine rarement d'où je viens, mais avec toi on vogue vers l'ailleurs, aux confins d'un imaginaire sensuel. On respire une fraîcheur de coriandre et de citronnelle. On goûte le café fumant au lait concentré sucré. On plonge au cœur du delta baignant les rizières. On vogue vers de lointaines contrées, celles de mon père Wang Dip, vietnamien depuis si longtemps exilé. Tu es ma chevelure toison foisonnante, aussi touffue que l'herbe d'un pré qui repousse plus vite à chaque coupe dans un vigoureux élan qu'on ne peut arrêter. On te comparait souvent à la crinière fournie de la femme courage surnommée Mamie Jouet, dont la coiffure en brushing épais faisait pâlir tous les crânes clairsemés. En vérité, cette comparaison était un peu, si vous me le permettez, tirée par les cheveux. Mes neveux t'appellent casque quant à eux. Oui, tu es mon casque de valeureux guerrier. Tu es ma chevelure ondoyante aux 1000 plumes, moi qui ai traversé les âges inébranlés, jamais à genoux, jamais dompté. Tu es ma chevelure trompe-l'œil. Je les aurais voulus très longs, je les aurais voulus blonds. Je les ai parfois cachés sous des foulards
ou sous des tonnes de phares, dans le murmure de mes déguisements. Il fallait que je sois autre que le garçon au sourire trop sage, dont le carcan s'est peu à peu craquelé, comme une chrysalide, pour laisser éclore l'essence unique et authentique dans ces insaisissables opposés. Tu es ma chevelure étoffe princière, tirée de mon prénom Wang et coulée dans la soyeuse fourrure du vison. Chaque cheveu d'ange tombé du ciel est tissage d'une précieuse parure, comme la toison d'or saisie par Jason. Chaque cheveu d'ange tombé du ciel est une miraculeuse broderie, interminable toile de la reine Pénélope, qui répand l'histoire glorieuse des ancêtres aux quatre coins du monde et des temps. Oui, ma chevelure, tu es la traînée lumineuse des comètes. Ton sillage est peuplé d'êtres fantastiques, de victoires et d'exploits légendaires. Tu recouvres l'univers de douceur et tapisses le monde d'histoires trépidantes ou à dormir debout, car ma voix en endort beaucoup. Tu es ma chevelure miroir de l'âme. Tu traverses tous les âges de ma vie et toutes mes vies qui se succèdent. Toi, flèche de lumière que rien n'arrête et fidèle à tour qui ne me quitte jamais, à quelques cheveux près. Tu es le reflet de l'horloge qui sonne lorsque résonne le lourd silence des secondes. C'est au milieu de ta forêt noire que jaillit la lueur soudaine d'éclairs blancs. Comme toi, je détourne le regard, je fais semblant de ne pas voir, car mon visage est aussi lisse qu'autrefois. Et pourtant, je le sais au fond de moi, le temps s'égrène comme des épis de blé dans le souffle tiède d'une fin d'été. Et c'est toi, ma chevelure sacrée, que le grand esprit va saisir pour m'emmener dans les prairies éternelles, que l'on appelle ici le paradis. Ma douce chevelure, je ne t'ai pas toujours regardée, je n'ai pas toujours su t'aimer. N'a-t-on pas, inscrites dans nos corps, ces parties qui souffrent du rejet ? Aujourd'hui, je prends soin de toi, dans le plus respectueux des silences. Je te masse et te lave en conscience, une lune de miel enfin exaucée, car j'ai appris la tendresse infinie là où il y avait des meurtrissures, car j'ai appris à choisir la voie de l'amour là où il y avait la peur au ventre. Je sais que tu es mémoire de l'existence, je sais que tu es reflet de mes sens, je sais que tu m'incites à revêtir mon manteau de noblesse et de dignité. Je sais que tu me souffles à l'oreille, par le doux bruissement de la poésie, de me montrer tel que je suis, et pour cela, tu as ma gratitude infinie. Alors ensemble, célébrons le vivant en dansant autour de feux de joie, ici, maintenant et partout à la fois. Fais virevolter tes cheveux rivières dans les flamèches s'échappant du brasier. Jaillis comme une source jusqu'au ciel en fortifiant tes racines dans la terre. Projette ta lueur dans mes pupilles et embrase mon visage pâle d'une furieuse étincelle de vivre, pour que de ma voix éclairée, je continue tout haut à proclamer des chants pour les âmes égarées, des chants pour éveiller notre majesté, des chants pour nous émerveiller. Je vous invite vous aussi à aller voir en vous, à partir à la rencontre d'une partie de votre corps pour célébrer qui vous êtes, avec vos mots,
avec votre style. Laissez-vous porter et écrivez une ode comme l'eau coule. Et si le cœur vous en dit, partagez-la autour de vous. Merci d'avoir écouté Des mots suspendus. N'hésitez pas à vous abonner sur votre plateforme préférée, à vous inscrire à ma newsletter et à suivre ma page Facebook. Vous pouvez aussi me laisser un commentaire sur Apple Podcast pour soutenir mon programme. À bientôt pour un moment hors du temps.